Hnub no peb cov laj coob, ntshai muaj 20 ntau tus li na. Coob heev, tuab xeem tub hluas ntau xwb na, tab puab tsis saib dua li. Peb cov laj. Saib rau npais hooj, saib rau plas pum hav zoov ntsos. Npais hooj, saib kaum niam dlaab paus rau li. Tso dab ntxwg Facebook no. Yij Laj, tso dab ntxwg Facebook no. Siab ntawd mas lus no mas, yog mej xav yuav cov tub hluas no Facebook mas kuv li mam muab na. Ob peb tus tsis tau muaj poj niam. Kuv lus no koj npais hooj. Cov laj ntsawm kawg li, tus npawg kws hnav tsho dlawb ntawd. Mej saib, cov ntsawm. Kuv yuav mus nrug puab tham os, kuv mus nrug cov tub hluas ntawd tham xwb. Puab Facebook cas mus muab puab xov tooj rau mej na. Koj xov tooj hu muab rau kuv, saib muaj leej twg hu lus, kuv qha koj. Saib tuaj mas. Puab tsaj muag tes, tub hluas xwb tsaj muag dlhau lawm. Tuab xeem tub hluas xwb. Saib cov tod kuj, cov laj ntawd, cog ib hnub tas hab lauj. Ha? Saib tus me ntxhais ntawd. Cov kws plaub tus sau yog tub hluas tag nrho lawm. Mej xav yuav no sau ntawv rau kuv mam muab Facebook mej na.